Mercy, wasiwe ĩ tomboy. Ĩnĩ naenda, ĩnĩ kama ndola meka wani. Kwĩkala ndi mũtangazi ba. Ni busy. Nĩ nengitwa matamidi ama Mombasa, magali ama asa Mombasa. Kana wĩthĩwa wĩ makanika vandũ. Kana makanika vandũ, ningititwa nĩthĩtwa nĩ makanika. Wĩkoma na mũongo. Ĩĩ, na ala angĩ maikoma nevu. Twathũkũmaa wĩa ũsu by the way na majamaa metawa Mwau. Na jamaa angĩ etawa Mũlei, Masaku ketheka sana Mũlei. Ĩngĩ etawa Kaviti. Asu monthe twathũkũmaa. Kaviti. Twathũkũmaa, asu monthe twathũkũmaa namo nĩnĩnĩ. Va garage. Nyie nĩngwĩte mbou. Masaku. Ana wewe ũthĩa ũthi ata wĩendete waku ambao. Ti thĩna. Na form four nĩngwenda mbesa, nĩnazoete mbesa ila tũkonea sya pocket money. Nĩnauma ndio leo. Ama koni ati mbesa isu we. Sana. Sana. Sana, ona vala maini mesi. No saa sya bro ũũ Ilovi. So, you, lakini ũsu wotanu wa kũsyawa wĩ namba ya kũu mwiso, mwiso. Mwiso, mwiso. Namba ũka ngamba kwosa isia sya kũu Ilovi. Ndithete na Makueni Boys. Ngisila masaa. Nĩmindanie na sister ũla wĩ Kambu. No kũnengie o kaindo nake. Tũmindanie. Ai. Na iwe ivi yaku. Na ndiũka Ilovi, ndwĩthikĩĩsye? Na ndiũka Ilovi. Na ĩndĩ ndithea masaa kũu nĩsyokete sukulu. Iwe yu ũvika ũkethĩa ĩ, wĩna mbesa nesa, nesa, nesa. Iso, nĩkyo kĩtumi i suspension. Nasyo syaĩ nĩ ũndũ nĩngĩ, na wĩna tũvesa twa kũthooanĩa tũindo kyao. Lakini ũsu now'o, inyie naenda naĩ mũkũũ, nake ngana ngenganie. Na twathi mindone, ka girlfriend kaketwa Maureen Tumbo, ka Makueni Girls. Yeah, lastly kũkoma na kaĩ, kaĩ. Isu mwaka wĩ vai? That was back in early 90s. Early 90s. Yu, Maureen Tumbo ya mũthenya ati ADO. Yeah, kũu no. Yeah. Mwanenanasya? Nĩtwanenanasya, na nasi namba. She was a DO Isiolo. She was a DO Isiolo. Na kote tho ethukĩĩsye na mũkethie. Nĩwatwaiwe. Maureen Tumbo, how are you, my dear? Ebu salimia Fab Stater. Yeah, Fab Stater. Fab, how are you? My, no, ambosea. Fab, Kamail. How are you, Kamail? Ebu mwongeleshe vizuri, hizo no Kikamba na wewe wa iko anga tukozea. Ebu somea mashabiki ũndũ wandĩkĩwa nĩ Fab. Wĩthukĩĩsye mane Fab ende abu ndĩtu Kikamba. Na wewe ila sana wathi kwa anga sia Germany. Akitwa translate nĩ Muinde. Ndeleva akitwa Muinde. Oh, ndeleva akitwa Muinde we, Muinde nĩ ũchoma. Muinde nĩ ũkwetwa vivyo we. No, nĩ chome. No achome sana. Nĩmwĩthukĩĩsye watu ikela sia tu sindu tumĩte Kikamba. Na Muinde aliũla. Aliũla Kamail. Na ikuwa already no kwa inbox, eh? So, andĩka ata? Andĩka ĩ. Mercy Mawia Kamwetangi, you just came back and you have made your life is a life's work to push over Stano to Germany. I hope he knows that British pound is stronger than euro. And English Premier League is more interesting than Bundesliga. Bundesliga nĩyo league ya kũu Germany. No brainer here. Stan, a bird in hand is better than two in the bush. Yu mwĩthukĩĩsya ũsu nĩ Fab. Kamail, mezi Kamail, etwa Kamail. Oh, mamwezi Kamila. Kamail, Kamila, whatever. Kamail anangusya no mambiani. Kamail aita serious. Lo azo Kamila. Kamila. Anyway, ĩnĩ saa kelĩ mwĩthukĩĩsya tũlikile nthĩnĩ wa syo kĩtindonĩ, na kama kawaida vena mũwau ũkwenda ndawa sitũ. Yes. Ũtethyo witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na Sano aĩtye atĩ, Yeah. Mercy na Sano nĩngwenda mũndetheesye, nĩndwaanĩte na mũĩmĩwa, nĩndwaĩtwe nĩ mũĩmĩwa vandũ va myaka 5, na twĩna mwana wĩna myei 4. Na akasya ethĩĩtwe na thĩna na mũtumĩa wake nũndũ wa kwĩthĩa e mũthengeanĩu mũno na sister wake. Easya mwĩ mũthenya ĩla manenũkie sikũkũnĩ, we alikile nyũmba na akwata kwonja mwana nũndũ no mũnini. Wethĩa eona mũũme mũno mũno aconcentrated simũnĩ. Na sister wake at the same time, wethĩa bado e tau, e simũnĩ. Na wethĩa ekũlya, chat no. What a coincidence that nĩ simũnĩ na wĩ simũnĩ. Na Sorry, ũla waĩ simũnĩ no? Mũũme na sister, ũna wa mwĩĩtu, wa madam ũũ. Na me o vandũ vamwe? Kwa ũkuvĩ nye na my sister. So, na nĩw'o ndwaĩte. So, sister wakwa e simũnĩ, naku wĩ simũnĩ. Na tuile katika the same, same sitting. Okay. Yu woka kwitũ, yu ndũla mwendaa sikũkũnĩ ũkethani. Yeah. Tuile sitting room, nĩtwakethia asyai, twendee kũya nganganĩko na asyai, walika simũnĩ na my sister nake chao. Alika simũnĩ. Aya, after like 10 minutes, sister aumaalũka. Na sister amina kumaalũka. Ithela ndatĩka ingĩ 5, Stano nĩtwĩketha nĩwakũnĩwa simũ na kwĩkata. Ndiumaalũka. Ũyumaalũka. Na yĩla maumaalũkile, mamina ndatĩka ta 5, ekũlya ĩ, ai, monthe me simũnĩ, all of a sudden, ũmwe nĩwatĩĩa, ũla ũngĩ nĩwetwĩkĩthya nĩwakũnĩwa simũ na akekata. Atĩĩa. Madam ũno aeka onja mwana, na amũkomeesya kĩvĩlanĩ. Amũkomeleelya aumaalũka. Yeah. Ĩla madam ũno aumaalũkile, aendie, yu kĩndũ kya mbee vala wambie ũshuku va mbee, nũndũ ndasya katika compound ndamene. So, ai avingũa ngalĩ vala mapakĩte. Etha vai mũndũ wĩ kyaũ? Wĩ ngalĩnĩ. Wĩ nzĩnĩ. Lakini athiũke ngalĩ, ona iatũ ila syĩkĩtwe nĩ sister wake syĩ ĩtina wa ngalĩ. Yeah. Na wetha ve mathangũ mevo matũmĩe. Madam nĩwĩsĩ nĩwasyoka nyũmba. Madam ĩla ũnasyokie nyũmba, aendie ethĩa sister wake alika mbavu. Kuma akĩta ũvĩtũkany'a, yu nĩ nyũmba tena kwĩthĩa yĩilyo Stano. Na ũyumaalũka, ũendete na ikonĩ, kesa nũkwata vaku tu nũkũelesya. Yeah, yeah. Na kena wĩthĩa namo ala angĩ mauma na kũũ yu, kũũ studio ĩno ĩngĩ yu mo. Yu wethĩa makĩta ũvĩtũkana. Ũmwe esĩla mwĩvĩlĩlo ũngĩ, nao angĩ mesĩla mwĩvĩlĩlo. So, we yĩla waendie ethĩa ngalĩnĩ, ndekwona mũndũ, na ona iatũ ila syĩkĩtwe nĩ sister wake na mathangũ matũmĩe. Yu asyoka nyũmba. Ayũka ũvika. No aja CD ndũmĩe. Ayũka ũvika nyũmba twĩtene. Ayũka ũvika nyũmba, ethĩa mũũme ailyĩ kĩvĩlanĩ, e simũnĩ. Nake sister wake, e mbavu. Ana siti mũsoli. Akiwa siti mũsoli. Ndesi ũsola. Awekuya kũkunie ndai. You can't imagine, ona mũndũ ũta high school. Chat ka, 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 ka. Ni, ya, twasie, Nduku nĩwe sister. Nĩna Nduku ka, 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 katika chat, twene no chat. Na Nduku ayumala. Na ndikalanga, Naku wĩfanya wako na wasimũ ũyumalũka naku. Nĩlĩthĩtie. Imagine. Nakwa ndiumala. Ona mũndũ ũla ũtathi school, atashikanisha tu. Nĩwa connect. Na plus, nĩwa connect. Sana, that is not even my problem. Nĩmbĩthukĩĩsye, nĩkenda nĩtave mũndũ ndesi kucheza na kau ndi for that. Ona ũla ũtathi school nĩ connect. Another thing, ngalĩnĩ. Imagine. Imagine. This girl is very cheap anyway. Ona ndwekane na ũvoo wa ngalĩ Stano. This girl is very cheap. Andũ aa nĩmasyaanĩw'e. Remember, andũ aa nĩmasyaanĩw'e. We get so close to mũũme wa sister waku. Okay, nĩsĩ Kĩkamba ĩ, nĩw'a wamina ũtwaa mwĩĩtu. Ala masyaanĩw'e, just in case kwa bahati nthũku, ũkatũtia. No, no, mũseo. Ando, ano, puzi ũsu. Unasema nini wewe? No. Sana we kĩndũ kĩtawa ndaĩa. Yani, ila ndaĩa yaĩ. Hakuna siku hizi. Ũũ nĩ mũũme wa sister. Mbe ona mwe get that close ata. Sana, do you know that ona, yani, nũndũ wa yu ona ndaĩa. Ona mahagia no amwe kana kwesa kwĩthĩla mwĩlĩ kĩvĩlanĩ kĩmwe. Yeah. You can imagine you my sister, you ile kĩvĩla kĩmwe na meana cha. Nĩsĩ, nĩ ĩvinda. Ona nĩenda ũkũnea ngelekany'o nzeo. We, yu we Stano nĩkala nzĩ na mũka bro waku, yani ũketha ũndũ mwĩkalangangĩte ũu, yani. No, no, lakini nĩ mwaĩsa kwĩthĩla sofanĩ ĩmwe ũketha nĩmwekala so, na mwekala o mũno. Onaku ndwĩw'aa o nzoni ũkosa situ ũkekala ũte na ũndũ wa ndaĩa. Wekala kĩvĩla kĩla kĩtha ngalĩko ĩya. Unaona? Na kwa ndikala kĩ. But ĩvinda ĩyĩika. Hakuna kitu inaitwa ĩvinda sana. Ĩyĩika yĩyĩkw'o. Nao, ena ngũkũlye kũlyo ĩmwe. Now that it happened. Nĩsĩ kĩla kĩetae mũsee vakuvĩ na ũsister chao. Nĩ cha? Temptations. Hakuna kitu kama hiyo. Maybe dressing. Na no pinga metho sana, na keki yada, ni lazima ũsisye. Mũsũli nĩwaminie macho na pazia. Sana we kĩndũ kĩtawa o ĩla ndaĩa nako. Ũũ nĩ mũũme wa sister waku, for heaven's sake. Nĩenda ũkũlye kũlyo ĩmwe. Andũ asu makekala ata? Nũndũ yu madam ũũ aminĩte na ũtũkũlya ĩ, what do I do? Remember, ũũ nĩ sister wake, na ũũ ũngĩ nĩ mũũme wake. Yu kwanza, easya ndekũimagine aitanĩsye na mũũme wake wa 5 years. Na ningĩ ndiũkwĩa ati, we, tũinasya nĩmekũtanĩsya. But ũ mwĩĩtu ũũ nĩwe wele kwamba kũnengwa a warning. But ona ine warning, jamaa ũketha nĩwasamie, nĩwasamie na that's all. Na ũndũ ũsu ũyuma. Na ũndũ ũsu Ukuves, huwezi toa ukuves. Yes, yeah. Utatoa aje? Isha happen, isha happen. Nĩ happen. Kĩla kĩ na all the sisters, yani za, ndizikana by then ukwata. Sijui kama washikanisha. Na nĩwĩsĩ, ũ sister nĩ wa kũtina. So, No, nĩ kayang. Nĩ kayang. You see? Na maybe ve kĩla kĩsukumaa mũsee ũũ. Ti ya kũmũtavya. Ve kĩndũ kĩtonya kwĩthĩa kĩsukumĩte mũsee ũũ kĩsinde nĩ so close na sister in law badala ya wife. Nũwetete ũvoo wa closeness ĩsu. Na yasya nĩwambĩĩe kwona tene. Na nĩkyo kĩtumi ĩla mambĩĩe kũchati na maumaala, yu weeliwe amanya kĩla nonaa nokyo kĩ, nũkwona? Yes, yes. Na yu mane easya ndaaĩsa ũneeny'a mũũme about the whole thing. Ona ndaaĩsa ũtavya sister wake about the whole thing. Ena wia, ona ndekwenda ũtavya asyai make. Ũkwelewa? So yu mũndũ mũka e in a dilemma. Okay. Vaa ve mũtwaano wa myaka 5, ũũ nĩ sister wake. Yu atwĩte Mercy na Stano ndetheesye. Ona itwĩ twataka, by the way. Nũndũ vaa ve, ũũ nĩ sister wake, na ikũsya, ndwĩsĩ ve kĩndũ kĩtawa blood, Stano. Yeah. Na number two, closeness ĩsu mũthi to an extent ya kwĩtha, mũtonya kwĩtha mũkĩ exchange mata. Mercy. Isu nĩ closeness ya mũthemba wĩva, Stano? Kwa ndaya yendie va? Mercy, ve kĩndũ kĩ, Stano, na niwe nĩtaa fisi we, suo kweli. No, ona no kũlya mũka brother waku nĩ aje. Hakuna. Na niwe nĩtaa fisi. Yes, na niwe fisi ĩla ĩtonya kwandĩkwa makaseti. Oyu suo Stano. Tusichome. Na niwe yungewa nĩ tag. Fisi. Nailo kũtag everywhere. Yes, but well, you know, wĩkale vana you are nini. Na mũka bro waku.